Ja, moin tosamen, ik bün wedder de Harm un vandaag speel ik wedder Alles neu in Platt op de Porta Westfalica 3.1. Ja, so. De Arbeiten op 'n Hoff hier. Oh, mien Stimme warrt immer slechter. Sünd jetzt ofslaten, nu geiht dat wieder mit, wat ik jeden Mörgen do, düngen. Un zwar will ik vandaag, will ik düngen. Jetzt mutt ik kieken. 49, 44 un 2. 49 un 44 mit Flüssigdünger. 2 maak ik mit Mineraldünger. Also bi de Mineraldünger, dor krieg ik hier, dor krieg ik, glööv ik, den Helper bi. Denn kann ik schon 49 un 44 maken, genau. Ja, moin. Denn heff ik ja noch en Helper, aver dat weet ji nu mittlerwiel al. De is hier op Feld Nummer 11. So. Immer noch. En beten över de Hälfte hett he al. So. Dat is de verkehrte. Ik glööv, ik wull dor op. Dor wull ik op, genau. In Moment is he ja free un denn Oh, heff woll den Diesel mitnahmen dor. Nee, de Idee is doch nich so goot. Nee, dat maak ik sülvst. Ik bruuk den nämlich mit hier. Ik bruuk den nämlich för de Flüssigdüngertank, genau. Aver wiel ik stinkefuul bün, laat ik trotzdem den Helper fohren. Düngen un Seien, eersten Wegpunkt. Un ja. So, Fööt op Armaturenbrett un Pause. Ja, so langsam kummt dat mit de Düngeree. Hier, disse Feller ok, de heff ik dreemal düngt un trotzdem sünd de noch so hell. Aver ik nehm mal an, dat dat beter warrt. Mi hett ja mal een vertellt, man kann ok dreemal achternanner düngen, aver dat glööv ik nich. So. Ja, dat is al beter. Nee, sülke Feller mit Gras drup gefallt mi beter. Wie disse ingetüten Släge dor, wie hier op anner Stratensiet dor, hier dor, wo Wiese steiht. Dat gefallt mi gor nich. Ah, ik mutt mal even wat drinken, Moment. Ik bün ja al an Överleggen, of ik mi noch disse hier Bank of Hagenstedt dor mit rinhool in den Mod ok noch. Wiel den kann man ja kortfristig för en Dag so en Slag pachten un dat ofeernten. Aver bit jetzt heff ik dat noch nich doon, wiel ik egentlich ja dat all sülvst maken wull. Dat hier jüst dat Stuken, dat was de automatische Sekerung. Ik mutt kieken, of ik den mörgen al meihen kann hier. Un de letzte Bahn. Ja. Fertig. Ja, Hölperham is fertig. So. De laat ik nu hier mal stahn. De bruuk ik nämlich naher noch för de annere. So. Ja, dat dumm henstellt, ne? So. So, denn heff ik immer Dünger dorbi un denn bruuk ik nich wedder na'n Hoff jagen to'n Opfüllen. 27 % hett he bloots noch. Dat is to wenig, dor kumm ik nich mit hen. Hopentlich kann ik de jetzt an de Station dor opfüllen. Dat heff ik noch nich utprobeert. De letzte Ladung heff ik mi nich köfft. Ah, geiht, Gott sei Dank. Ja. Een Nachtfrost noch bi mi, dat warrt. Oh, is vull. Ik doch, de weer los. Ik heff ja noch 'ne tweede Füllung. So. Hol. So, wat harr ik seggt, wo ik hen? 49 un 42. Ah, nee, dat is 48. So. Pardon. Optanken, dat Wark, dat harr ik ok bi'n Hoff maken kunnt. Oh. De schient vull to ween. Dor geiht noch wat in. Ja, hier is Mais drop. De 44 ok. So. 15 Meter, dat passt. Un los geiht. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo 't wieder geiht, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Dat sall denn woll hier op Feld Nummer 44 ween, oder wo kieken. Wi seht us denn. Ik wünsch jo wat. Bit dorhen. Winke.